Jotono paifla hambai maru tasya katal video ro khana logi reitongo bangai paifla hambai maru tamni kai ang jorok mayangai long video khaimalia tasya ang long video tubui haitongo katal video tubui ang short video mang khaitongjaka ok ekdin long video tubui haitongo nongni bwskango ang naitongdi norok kan video no jaya karei tai yani video chajak tongkhai like share comment subscribe khaitio chikonsa update nokno rwngma bangai paifla hambai maru hana logi reitongo bangai norok no 1k karima bangai norok 1k karima bangai kya paifla hambai maru hana mwtikhai no 1k ni jaga 2k rok ba kariman norok logi reitongdi hana support khaitongdi paifla hambai maru amsukno wngsinai tini video long video tubui dachi no malai nai norok bai hambai bye.